Blwyddyn a Debbie Evans. Roedden yn mynd â chi roed yr ysgol, deitha chi... Cychwyn eto. Ce. Dwi'n siŵr yn y parc munud, ie? Iawn. Ti'n ffilmio? O, sori! So ti'n chwyd chydig? Dal i fynd. Iawn. Ce, dwi'n ffilmio. Dyma parc ysgol. O, no i gychwyn eto. Iawn, dwi'n ffilmio. Dyma parc ysgol ysgol. Fyddwn ni'n dod yma i chwarae ar ôl ysgol gorffan. Barod? Ynddo. Dyma fi'n parc Be sy'n bod? Troi'r camera am, dali ar hwnna. Dim ond y peth! Be oedd hwnna? Dwi'm yn gwybod, nes i ffilmio fo. Dwi'm yn meddwl, mae'r camera gyd y ddi. Na i neud off o gon i weld sy'n gweithio. Ti'n gweld fi wan? Ynddo, diolch beth. Camera gweithio. Ti'n siŵr ti'n iawn? Ynddo. Camera Demi, ti'n gobeithio bod hi'n iawn? Ti'n gwneud hyn dy hun? Dyma fi'n blwyddyn 3. Ges i di bod? Ti'n iawn? Sa'n rhywbeth odd i digwydd iddo chdi ers ddoe? Be ti'n feddwl? Na i dangos iddo chdi? Iawn, na i jyst rhoi hwn off. Ydych yn iawn? Wow! Sut ti'n neud hynna? Mae'n anhygoel. Dwi'n mynd i ffilmio pob dim o hyn ymlaen. Ia, byddwn ni'n enwog. Na, ti'n di gweld y ffilm i ti o blaen? Na ddo, pam? I ddod gymryd chdi ffwrdd ar ei profion yna chdi. Dwi'n eisiau hynna digwydd. O hyn ymlaen, o'n i ffilm pob dim a dangos i neb. Iawn. Sgwni be arall ti chi neud? Be gym ni'n neud rwan? Ti'n neud rhywbeth efo'r llwy yna? Iawn. Cym y camera ar y llwy. Ce. Na i drio neud o symud. Wow! Sut ti'n neud hynna? Dwi'n yn siŵr, Geth. Wedi eich neud rhywbeth newydd heddiw? Dwi'n yn gwybod, Geth. Dwi'n gyda clywed pawb yn siarad. Gynnu cyn yn pen. Gwn i roed y camera off am dipyn. Iawn. Troi rownd ta, no ni drio fo. Dyfal y pa cartyn dio. With the clubs. Iawn. 4 o diamonds. Cywir. Mae hwnna'n anoddach. Sgyn ti 2 cardyn? 10 diamonds 9 spades? Waw. Ce, Geth, dwi'n ffilmio wan. Dwi'n chwilio fi fyny, oce? Dwi'n gyd i reoli o. Ti'n iawn, mae'n chydig o marfer ti angen. Oce. Geth, dwi'n mynd i neidio mor uchel na dwi'n gedru. Iawn. Wow! Be? Lle ti di mynd? Dan, lle wyt ti? Dan, lle ti di bod? Dwi'n bod chwilio amdano chdi.